motosierra eliminando subsidios que representan, entre otras cosas, la suba del 300% de las tarifas. Muchos gastos en expensas, la jubilación no alcanza. Tengo 74 años y tengo que seguir trabajando. Que representan, entre otras cosas, la eliminación de los programas de atención contra el cáncer. La eliminación del Instituto Nacional del Cáncer. Acá hay padres esperando ver irse a sus hijos, tan real y duro como eso. Hay enfermos oncológicos que este hombre le quitó los remedios, es un degenerado. ¿A cuál le creemos? ¿Al que mintió en lo de Feynman o al que miente esta noche?